Joaquín Fernández, Tomás Martínez, Joaquín Fernández en guitarra, Tomás Martínez en saxofón. Son músicos rodriguenses, ellos integran la Mudo, que ahora les va a contar Joaquín de qué se trata. Y después va a andar alguien pasando la gorra. Así que les pedimos a todos lo que puedan, que colaboren, porque realmente hacen, como todos saben, acá el maestro Blomberg lo sabe, los músicos hacen muchísimo sacrificio. Se piense, uno cree o está instaurado que el músico no hace nada, pero son horas de estudio, horas de ensayo, y bueno, por ahí la gorra es un mínimo, pero una retribución que podemos hacer con ellos. Bienvenidos. Bueno, muy buenas tardes. Me llamo Joaquín Fernández, les tomo Martínez. Vamos a hacer un par de estándar de jazz. Espero que les guste.
Thank you.
Ahí está. Bueno, muchas gracias. Vamos a hacer el último tema. Gracias por la invitación, Fin Literario. La verdad que está bueno tocar acá con ustedes. Mantienen viva la llama de la poesía en Rodríguez, me hace mucho. Son referencia para los nuevos poetas, para los que se vienen, así que es un placer estar acá. Muchas gracias. Vamos a hacer el último tema, espero que les haya gustado. Tomás Martínez en saxo. Gracias. Yo soy Joaquín Fernández, como ya me contó Mirna, hay una gorra ahí que nos pasa el guille. Cualquier cosa que puedan aportar en estos tiempos difíciles va a ser realmente agradecido. Muchas gracias. Ah, bueno, acá pedido, les voy a comentar un poco. Yo formo parte de una asociación civil de músicos que se llama MURO, Músicos Ecuatorianos Desorganizados. La cual se formó hace aproximadamente 2 años y bueno, fue consecuencia de, digamos, de vislumbrar que la escena local, lo que se refiere a música, estaba un poco desorganizada y nos pareció que era un buen momento para organizarnos precisamente, juntarnos, establecer puntos en común, hacer los papeles. En lo que se refiere a la personalidad jurídica y todo ese tema que se exige un poco. Y estuvimos trabajando fuerte estos 2 años, espero que continúe así. Tuvimos la posibilidad de presentarnos en el Consejo Deliberante utilizando la banca participativa para ofrecerle 2 proyectos a los concejales que fueron aprobados. Uno es la obligación de incluir a una propuesta local cada vez que toque un artista de renombre en la ciudad, o sea que se llama telonero obligatorio, que está bueno. Y después un ciclo municipal de música en vivo que fue aprobado pero que todavía no ha sido ejecutado por cuestiones de presupuesto, que busca revitalizar puntos de cultura acá en la ciudad que existen, que están, pero que bueno, que muchas veces no son visualizados de la manera correcta. Así que eso más o menos las cosas que hicimos. Aparte, bueno, ahora estamos trabajando con los centros culturales también para entre todos hacer una red de cultura que pueda intervenir en la gestión de las políticas locales en lo que refiere a la cultura. Así que bueno, eso por ahora. Los invito a que conozcan la página, está en el Facebook, ahí vamos subiendo novedades. Y bueno, nada, último tema, y muchas gracias en serio por el respeto y por el silencio. Thank you.
Otro aplauso para los músicos. Muchas gracias. Y bueno, nos vamos preparando para el micrófono abierto. Observaba tanto hoy cuando leían Claudia y Juan, y ahora cuando estaban tocando los chicos, a muchos de ustedes con los ojos cerrados. ¿No ven esta forma de sentir, de escuchar la palabra, de escuchar la música? Son cosas que bueno, uno tiene que mantener vivo. Y por ahí en un museo, por supuesto en la biblioteca, la reina es la palabra, pero en un museo también hay que conservar aquellas cosas intangibles como son estos momentos. Así que muchísimas gracias. Y bueno, nos preparamos para el micrófono abierto. Seguimos acá con los escritores. Vamos a ver quién arranca. Mariano Leles. Voy ahí. Acá. Mariano Leles también escribe hace muchísimo tiempo. Hemos estado juntos en muchas jornadas. Ahora él es funcionario municipal. Pero bueno, acá está en su condición de poeta. Recién le decía a Mónica Angelino que voy a poder hablar de Olga Orozco, porque hablé con las sobrinas y me dijeron que no había problema de hablar de la tía, ¿no? Olga fue una gran amiga mía cuando Claudia habló de Olga. Obviamente que yo fui discípulo de ella como amigo, porque en realidad ella no daba, clases, pero viste, al frecuentarla tanto en su casa, obviamente era inevitable llevar trabajos y que me dijera de todo. Pero bueno, así se crece y se aprende. Así que en el programa de Mónica, en algún momento, cuando nos encontremos, vamos a hablar de otra. Para hablar de Olga Orozco y hablar de noche, porque es medio esotérico todo, pero no importa. Lo vamos a hacer. Bueno, el programa a las 2 lo graban y a la noche lo pueden ver en el chat. Voy a leer dos poemas que van a salir en una antología ahora en 2017, que dije Graciela Maturro. Rubí es para Sofía. Colgada de los hilos de la tarde, de pelo rojo al sol, Sofía se amaca hasta instancias increíbles. Se pone de cabeza y ríe, se para de puntas y debajo el fuego. Se lanza hacia el vacío y alcanza palomas, echa agua sobre mí cuando dice que me ama. Ella tensa las cuerdas del viento y afina mi corazón con artificios. Increpa las nubes para barrer las pequeñeces del mundo, y nada hay por hacer cuando vuela en los pétalos de su primavera. Duerme aquí bajo las piedras para que el tiempo no te encuentre en su emboscada. Canción de amor por ti, Sofía. Canción que parte como el alma que sabe. Canción de sol de amor, porque el amor no basta. La canción donde soy hechicero en los elementales de tu risa. Y lo digo otra vez, el amor no basta. No basta para abrazar tu huracán que arrasa mi muerte. Tromba de altivos corceles con su escolta de libélulas que se extienden hasta el mar, donde hay otro color que se resiste cuando cae un cielo rojo sobre el azul que agitas. Y aquí voy. Voy desde mi armado con un hueco en la frente, detrás o delante de un batallón, hasta quedar rodando al borde. Oh, libertad de mariposas generadas, hacedoras de mi destino. Aquí voy, repito, tan colgado como tú de los hilos de la tarde, tan por el mismo sol de mi propio huracán, de flores de organza en mi pecho y ofrendas de rubí brotándome en las manos. Déjame Dios en este mundo, déjame Dios,
Déjame donde ella dice de pájaros y amaneceres que irrumpen en facetas transparentes. Déjame apenas para tocarla hecho brisa y traigo a mi niña la belleza. La belleza encinta que explota como ella. Rojo su pelo, roja mi redención, roja la vida. Es rojo el fondo a tono más lejano del cosmos estelar en que habita expandida entre todas las galaxias aquella constelación elegida para ti, Sofía. Canción de Lucas. Todo cielo es más oscuro cuando la noche es agua o coroa cristalina. De mano sigilosa en estaciones donde lo más hondo va silencioso a rima. De más luna la unión de tibiezas desde lejos, tan pequeño y rema. Tan pequeño un niño rema cuando es ave y es de noche más moreno y alabando la brisa. Iluminado rema hasta escribir con un dedo mi nombre en su playa. Y es un joven y es tan puro aún y su tropel despliega un prisma hasta verse como el nocturno. Digo entonces, el cielo solo es aire si no existe lo hermoso. Cuando hunde su gravitación oscura y acaso el brillo o la estridencia sean como un salto de tigre para el agua calma, el agua de su andar de niño bueno en sombra, abriendo el espacio del océano cuando la luz es solo azul de un son de corazón, llevando a mí mi corazón atado al suyo. Los tambores de la noche son tan vastos y distintos, y sin embargo orbitales como él, donde mis huecos se reflejan en su honda inmensidad cuando es cielo lo bello, simplemente exquisito. Lucas en mis brazos cuando niño, de tan transparente oscuro, desde el sitial del todo hasta la esencia donde la noche se posa en él, mi Lucas de un callar misterioso y sin embargo translúcido, tanto más cielo de agua en luz, bajo ciudades graves, donde lleva esclarecido mi corazón hacia alta mar, mi Lucas profundo, Lucas. Qué bueno que hayas vuelto a la poesía. Federico Vera, que también se las trae. Nuevito acá con nosotros, porque en la casa ha escrito un montón. Nuevos talentos. Y una alegría que se integre al grupo y que compartan los cafés literarios. Gracias por la invitación. No tiene nombre. El sol iluminó la estrella que me guía. Ella despertó cansada de sueños, abrió sus ojos al alba, miró con ansia.